Forseti Alþingis telur það fordæmalaust að sérfræðingar eða fagaðilar neiti að vinna með þingnefnd. Anna Kolbrún Árnadóttir ætlar að sitja áfram í velferðarnefnd. Skortur á hjúkrunarfræðingum og hjúkrunarrýmum skýrir það að álagið á bráðalegudeildum Landspítalans keyrði þverbak í síðustu viku, segja yfirlæknir og forstjóri spítalans. Öryggi sjúklinga sé ekki tryggt. Nærri 2 milljónir manna eru enn á vergangi í Írak ári eftir að stjórnvöld lýstu yfir sigri á Íslamska ríkinu. Hjálparsamtök segja landið afskipt og fjársvelt. Nokkrir áhugamenn nýtingu þörunga standa nú fyrir tilraunaræktun á þeim á landi. Hópurinn bindur vonir við að ræktunin verði sjálfbær og að nýta megi þörunga í mat og í lyfjaiðnaði. 10 ára stúlka á Húsavík hefur lesið meira en 100 bækur á árinu. Blaðsíðurnar eru orðnar yfir 18.700. Komið í sæl. Forseti Alþingis telur að það eigi sér enga hliðstæðu að sérfræðingar neiti að vinna með þingnefnd. Formaður velferðarnefndar Alþingis segir að það hefi mjög slæm áhrif á störf nefndarinnar. Anna Kolbrún Árnadóttir ætlar ekki að víkja úr nefndinni. Rannsóknasetur Háskóla Íslands í fötlunarfræðum neitar að vinna með velferðarnefnd Alþingis vegna þess að Anna Kolbrún Árnadóttir, þingmaður Miðflokks, situr í nefndinni. Hún ein þeirra þingmanna sem sat á barnum Klaustri og gerði grína fötluðu fólki. Nokkuð sem misbauð fræðafólkinu og því senduðu forseta Alþingis bréf. Hvernig verður brugðist við þessu bréfi? Já, ég bara kvitta fyrir móttöku þess og við getum lítið annað gert en bara virt þeirra niðurstöði þessum efnum. En við þurfum þá að fara yfir það hjá okkur hvaða vandamál þetta skapar í áframhaldandi vinnu þingnefndarinnar. En þetta nú ný skeð og eiginlega án fordæma það ég best veit, þannig að við þurfum aðeins að fara yfir það. Ég ennþá bara daldið að melta þetta og ég held að þetta sé eitthvað sem að þurfi að taka upp líka bara með þingforseta. Og bara skoða þetta, alvarlega. Ég veit ekkert hvernig við eigum bregðast við þessu eins og staðan er núna. Ég þurfti bara að eiga samráði fleiri og fá að melta þetta eins og líka tala við nefndina. Hvaða áhrif hefur þetta störf nefndar? Það náttúrulega hefur mjög alvarleg áhrif ef að við fáum ekki sérfræðinga sem að við þurfum á að halda að fá álit frá varandi þingmál. Er ykkur ekki minni til þess að einhver aðili hafi áður svona neitað að vinna með nefnd hreinlega út af einum þingmanni? Nei, ég þekki enga hliðstæði þess. Það hefur svo sem kastast kannski eitthvað í kekki milli einstakra þingnefnda og einstakra stofnana eða ráðuneyta svona tímabundið út af einhverju en það er aldrei leitt til þess að það væri ekki hægt að greið úr því og eiga samstarf áfram. Anna Kolbrún vildi ekki veita viðtal í dag en sagðist í samtali við fréttastofu hafa tekið ákvörðun að sitja áfram. Hún ætlaði að sinna sinni vinnu líkt og henni bæri skylda til, þar með talið í velferðarnefnd. Hún segir það hafa ekki komið til tals að hún víkjur þeirri nefnd, en þegar niðurstaða siðanefndar liggi fyrir, mun hún endurskoða alla hluti. Skortur á hjúkrunarfræðingum og erfiðleikar við að útskrifa sjúklinga gera það verkum að ekki er hægt að tryggja öryggi sjúklinga þegar álagið er mest, segir forstjóri Landspítalans. Óvenju slæmt ástand skapaðist í liðinni viku og var landlækni og velferðarráðuneyti gert viðvart. Gert er ráð fyrir að nýting sjúkrarýma á bráðasjúkrahúsum sé 85%. Samkvæmt forstjóra Landspítalans hefur það undanfærin misseri verið yfir 100% hér á Landspítalanum og í síðustu viku keyrðum þverbak þegar nýtingin var 117%. Þetta er ekki viðvarandi ástand að koma sveiflur í aðsó og sveiflur í því hversu vel gengur að útskrifa fólk. En við sjáum það ár frá ári að það er alltaf aukast álagið, þannig að þetta er eins og glas sem að fyllir sífellt meiru og þá þarf minna til að skvettist úr því. Þetta ástand birtir okkur fyrst og fremst á bráðamóttökunni í plássleysi. Það er að segja við erum með sjúklingar sem hafa lokið sinni uppvinnslu á fyrstu meðferð en komast ekki inn á sérhæfða legudeildir. Forstjóri Landspítalans segir að þegar álagið er mest sé augljóst að öryggi sjúklinga sé ekki tryggt. Landlækni og velferðarráðuneytinu var gert viðvart þegar álagið var sem mest í liðinni viku. Það er einhvern tvennt sem veldur þessu ástandi, annars vegar skortur á rýmum á hjúkrunarheimilum og hins vegar skortur á hjúkrunarfræðingum og sjúkraliðum sem Jón Magnús segir að því aukna álag bitni mest á. Reynt hefur verið að fjölga starfsfólki á vakt á bráðamóttökunni. Þetta þýðir þá aftur fleiri aukavaktir fyrir hjúkrunarfræðingana okkar.
En nú hefur nú komið í ljós að hjúkrunarfræðingar eru takmörkuð auðlind. Náið þið að manna alla vaktir? Það hefur gengið alveg ótrúlega vel og það er alveg ótrúleg fórnfýsi hjúkrunarfræðingarna sem láta þetta ganga upp. Sem dæmi hversu marga hjúkrunarfræðinga vantar, þá á fimmta tug bráðalegurýma á spítalanum ekki í notkun vegna skorts á hjúkrunarfræðingum. Páll segir að leiða sér leita til að fjölga hjúkrunarfræðingum og eins til að geta nýtt fleiri rými. Já, það náttúrulega mikilvægt. Við gegnum einstöku hlutverki í Landspítali í heilbrigðiskerfi þjóðarinnar og við erum fyrst og fremst bráðasjúkrahús en ekki hjúkrunarheimili. Forstjóri Landspítalans gerir sér vonir að á næstu mánuðum gangi betur að útskrifa fólk því hjúkrunarheimili sé tilbúið á Seltjarnarnesi og stutt í annað í Hafnarfirði, auk þess sem sjúkrahótelið á Landspítalanum mun einnig hjálpa til. Árið eftir að stjórnvöld í Írak lýstu yfir sigri í stríði sinni við hryðjuverkasamtökin Íslamska ríkið eru enn nærri 2 milljónir Íraka á vergangi í landinu. Ástandið í flóttamannabúðum landsins víða slæmt. Ár nú liðið frá þessari sigur yfirlýsingu þáverandi forsætisráðherra Íraks eftir nærri 4 ára erfiðan hernað gegn vígasveitum Íslamska ríkisins. En þó var ekki sérlega hátíðlegt að leitast í dag í þessum flóttamannabúðum í Nimrod við Mosul í norðurhluta Íraks. Hér hefur verið illviðra samt undanfarið. Tal gazira marrat ala mkhayyam Nimrod. Fadat al mkhayyam bi akmalha. Akthar min 650 khayma rahat biha. Mawadha, ashya, kull shi. Ári eftir sigurinn á Íslamska ríkinu hefur lífið ekki batnað mikið fyrir þann mikla fjölda Íraka sem enn heimilislaus eftir átökin og vergangi innan landsins. One year since the Iraqi government announced the defeat of ISIS here in Iraq, there are more than 1.8 million people still displaced across Iraq. 500,000 of them are living in camps, which are largely in terrible conditions where people are facing restrictions in accessing services. Uppbygging á átakasvæðum ekki langt komin og því hafa margir enn ekki í önnur hús að vernda en þessi snjáðu tjöld. صارنا سنه واربع شهور احصرنا هنا. والله الصراحه احنا بيوتنا بتلعفر. تدري بيوت واقعه وين نروح؟ ماكو غير بخيم. وظلينا يعني ساكنين بالمخيم ماكو وين نروح؟ Hjálparsamtök segja að á árinu hafi Írak fallið í gleymsku og fái ekki lengur sama fé til hjálparstarfa. The camps were not built initially as permanent structures and another challenge that we're seeing is that donor governments are turning their backs on Iraq. They think that Iraq is finished, the defeat of ISIS has we've seen the defeat of ISIS and Iraq is done. Hollenskt flutningaskip sem var á leið til hafnar á höfn í Hornafirði með saltfarm tók niður í innsiglingunni laust fyrir klukkan 8 í morgun. Skipið var komið hálfa leið í gegnum innsiglinguna þegar það festist á sandi og komst ekki lengra. Engin meiddist og ekki talið að skipið hafi skemmst. Ráðlegast þótti að bíða eftir flóði í kvöld en þá talið að skipið losni af sjálfu sér. Háflóði klukkan 8 og ætti skipið þá að komast á stuttu leið sem eftir til hafnar. Störfum verkafólks í fiskvinnslu fækkar með aukinni tækni en eftirlits og tæknistörfum fjölgar. Afköst aukast en ekki ber mikið á uppsögnum, segir framkvæmdastjóri hátækni fyrirtækisins Völku. Valka í Kópavogi 80 manna vinnustaður. 15 ár eru frá því fyrirtæki var stofnað. Við erum hátækni fyrirtæki og við framleiðum og hönnum vélbúnað og hugbúnað fyrir vinnslu á fiski. Nýtingin getur batnað við þetta alltaf 10%. Vélarnar frá Völku taka við fiskinum þegar búið að slægjan, flaka og roðfletta. Við byrjum að taka röntgenmynd af fiskinum og þá sjáum við bengarðinn. Getur svo verið að skera bengarinn út og getur svo jafnvel líka notað til að sjá aukabein. Þannig að við getum þá hafnað einstökum bitum með beinum. Þrátt fyrir gervi greindin og þessi vélmenni sem skera burtu bengarðinn úr fiskflakinu með vatni undir háþrýstingi, þá þarf samt ennþá manns auga til að greina hringorm í fiskflækinu. Tæknin krefst annars konar starfa í fiskvinnslu. Það að fjölga þá annars vegar tæknistörfum til að nýta búnaðin sem best, þannig að við þurfum tölvu fólk og svo leiðis. Og svo líka þá eftirlitsstörfum líka að fjölga þar sem við verðum að fylgja eftir að búnaðin sé að vinna eins og ná að gera. Fækkar störfum við þetta? Svona í flestum tilfellum að þá eru menn að auka afköst, þannig að yfirleitt eru menn ekki að fækka störfum. Valka hefur selt hátt í 100 vélar. Ég held að við höfum selt til einhverja 12 landa
og svona en stærstu löndin hafa verið Ísland og Noregur. Þá var nýlega gerður samningur við fyrirtæki í Múrmansk í Rússlandi upp á 1,3 milljarða króna. Fyrir þremur árum settu Rússar innflutningsbann á vörur frá Íslandi og þar með stöðvaðist fiskútflutningu til Rússlands. Bannið kom ekki í veg fyrir að Valka gæti selt tækjabúna til fiskvinnslu til Múrmansk. Ánægilegt að við lentum mikið þessum viðskipta þvingunum. Þetta mikið tækifæri Rússlandi þegar að veiða mikið af fiski. Við gætum lagt grunninn að nýjum atvinnuvegi fyrir Íslendinga. Þetta segir einn þriggja stofnenda fyrirtækis sem stendur fyrir tilraunaræktun á þörungnum klóblöðkum sem nýgreind tegund hér við land. Hindla þriggja manna fyrirtæki sem býr yfir ómældum áhuga á að nýta þörunga. Við erum þeirrar skoðunar að framtíðin sé í fjörunni. Vitum hins vegar að þegar að miljardar heims kasta sér í fjöruna þá verður hún ekki sjálfbær. Þannig að við erum að gera tilraunir með að rækta og nú sérstaklega klóblöðku í kerjum á landi. Rauðþörungurinn klóblaðka varð fyrir valinu en hann var nýlega greindur sem sér tegund og þekkist ekki annars staðar en á Íslandi. Tegundir í þessar ættkvísl, þær hafa í sér efni sem að hemja fjölgun veira og sérstaklega hæggengra, þessum sem valda hæggengum verjusjúkdómi eins og HIV og herpes. Þannig að títilliti er þetta merkileg tegund og svo er þetta líka ágætis matþörungur. Hópurinn vonast til að ræktunin verði sjálfbær og þá þarf ekki að sækja þörungin í fjöruna eins og hann gerir nú. Og þarna gætum við opnað fyrir ræktun á svona þörungum út um allt land. Þannig að við gætum lagt grunninn að nýjum atvinnuvegi fyrir Íslendinga framtíðarinnar. Nánar verður fjallað klóblöðku og ræktun hennar í landanum í kvöld. Allir ættu að lesa. Það er róandi og hjálpar manni í mörgum. Þetta segir 10 ára stúlka á Húsavík sem hefur lesið 100 bækur á þessu ári. Þegar Lísa gekk út hliðið daginn eftir, stóð Búi með skólatöskuna sína hinum megin við götuna og sparkaði smásteina. Elísabet Ingvarsdóttir sem í 5. bekk í Borgarhólsskóla setti sér markmið fyrir árið 2018. Mamma tók áskorun að lesa 26 bækur í byrjun janúar. Og mér langaði eiginlega bara að toppa hann og þá bara ákveð ég að lesa 100. Markmiðinu náði hún í lok nóvember. Þetta eru mest barnabækur, en já, ég held að ég hafi lesið svona 3 unglingabækur kannski. Flestar 150 blaðsíður og meira. Bækurnar fékk hún flestar lánaðar á skólabókasafninu og var hver einasta skrásett. Ég hjálp bara að bókaldi yfir þetta og blaðsíðurnar voru 8700. Og hér eru bækurnar 100 á borðinu fyrir framan okkur. Jó. Hver er uppáhalds? Það er Loforðið eftir Hrund Þórsdóttur. Hún er bara falleg og samt svona pínu sorgleg en mjög falleg. Elísabet sem er í gítarnámi, fótbolta og frjálsum finnur alltaf tíma til að opna bók. Ég vakna mjög oft snemma á morgnana til þess að lesa fyrir skóla. Svo les ég í skólanum og eftir skóla þannig að já, ég les alveg svolítið mikið á dag. Hvað er skemmtilegast við að lesa? Það er bara komast áfram í bókinni já, og bara vita hvað gerist alltaf næst og næst. Og já, hún er líka bara róandi. Og mér finnst að allir þyrfti að lesa allavega eitthvað á ári af því að hjálpa manni mjög miklu að lesa. Hún er hvergi nærri hætt og eru bækur ofarlega á óskalista fyrir jólin. Það eru komnar margar nýjar bækur hérna inn á bókasafni. En ég þori ekki að taka þér af því að ég fæ svo margar bækur í jólagjöf. Sauðfjárbændur í norðanverðri Rúmeníu eru uggandi þar sem skógarbirnir hafa ítrekkað ráðist á kindur þeirra undanfarna vikur. Bjarndýrin hafa einnig ráðist á mannfólk. Nikolai Capota, fjárhirðir í Bistrítsana Sáti í norðanverðri Rúmeníu, var að gæta flokks sín sem endranær að kvöldi til þegar bjarndýr birtist í skuggunum. Capota reyndi að reka björninn á burt með óhljóðum. Allt kom fyrir ekki og skömmu síðar lágu 28 kindur í valnum. Þetta er þriðja árás bjarndýra á kindur á þessum slóðum á nokkrum vikum. Í einni fyrri árás slasaði bjarndýr fjárhirði og veiðimenn. Á oiku certificati di origine var grotado dare se vedete. Nu i pusca domes dau se di urșa aici se vedete monitorizați 200 ceva de urșis, nu se mai tende oameni.
Málið þykir undarlegt þar sem birnir ættu að liggja í dvala á þessum tíma árs. Talið að í Rúmeníu sé að finna 6,000 skógarbirni. Þeir geta verið til vandræða, svangir birnir hafa farið inn í borgir og bæi í leitað æti. Þeir eru þó friðaðir. Acum normal ar trebui să meargă și la iernat, dar totuși mai sunt trei exemplare care ori s-au obișnuit deja cu să mănânce animale, să atace omul, ar fi de luat niște măsuri aici. 1112 pípur eru í nýju orgeli í Guðríðarkirkju í Grafarholti sem var vígt í morgun. Orgelsmiðurinn líkir tilfinningunni við að láta orgelið frá sér við það að barn flytti að heiman. Helgum mér þetta hljóðfæri þjónustunni við Guð og söfnið hans í nafni Guðs föður og sonar og heilags anda. Amen. Eins og hjá mörgum setti efnahagshrunið hér á landi strik í reikningin en byrjað var að smíða orgelið fyrir 10 árum síðan eða haustið 2008. Orgelsmiður segir að venjulega taki hátt í 3 ár að smíða orgel af þessari stærð. Það stóð til að það kæmi mikið fyrr. En hrunið kom í millitíðinni og það var allt stopp á strand. En nú þetta komið loksins. Það mjög gaman. En hvað kostar svona orgel? Það svona 30-40 miljónir, eitthvað svoleiðis sko. Bara eins og nokkri flíklar. En það þetta rosaleg vinna og búið að vera mikið verk að safna fyrir þessu. Og að mestu leiti það bara fólkið í söfniðinu sem borgar með veru sinni í söfniðinu sko. Bæði Úlfarsárdalnum og Grafarholti. Þetta eru... dýrigripir kannski, en þetta líka hljóðfæri sem má kannski eftir að spila hérna næstu 150 árin. En þetta sannlega eina orgelið sem hefur tekið þig 10 ára að smíða? Já, virkilega, það alveg satt, sko. Og þetta eru nokkur þúsund vinnustundir sem liggja í hverju orgeli og en þetta hefur aldrei tekið þetta langan tíma. Það alltaf svolítið sérstök tilfinning þegar maður að láta frá sér orgel. Það svona eins og eitt barnanum manna sé að fara að heima. Í bori Mikjandorfi í Þýskalandi lituðu bæinn rauðan í dag þegar árlegt jólasveina hlaup fór fram. 1000 íbúar klæddust sínum fínustu jólasveina fötum og hlaupu götur bæjarins 5 eða 10 kílómetra. Þetta í tíunda sinn sem efnt til jólasveina hlaupsins í Mikjandorf en það á að kveita til heilsuræktar. Jafnvel að vetri til. Skipuleggjendur segjast himinn lifandi með að þetta hlaup í smábænum sé orðið þriðja fjölmennasta jólasveina hlaup Evrópu. Aðeins heimsborgirnar París og Budapest geti státað af fleiri skokkandi sveinum. En jólasveinar, jólatré og jólaskemmtanir einkenndu annan sunnudag í aðventu og höfuðborgarsvæðinu þó að ekki væri snjóþungt var fólk í hátíðaskapi. Nútíma jólasveinar gefa sér ekki allir tíma til að ferðast á hreindýrum, heldur velja sér fljótlegri fararskjóta. Það var einmitt raunin í jólaskóginum við Hamrahlíð í dag, þar sem jólasveinarnir sönnuðu það að þeir eru ansi fjölhæfir. Í Árbæðasafni voru jólasveinarnir þó ekki eins nýmóðins, enda ullin best þegar kalt í veðri. Og það eru ekki bara þeir eldri sem kveða. Gestur kom fyrstur, stinnur eins og tré. Hann laumaðist í fjárhúsið og lék á bóndans fé. Hann vildi þjúa erðnar, en þá var þeim ekki um sel. Því greið hafi stöður fættur, það gekk nú ekki vel. Hvernig lærði ég þetta? Æ, sagði ég þér ekki að ég ætti bók og plötu þetta. Það voru allir sammála að það hefði verið mikil og góð stemming á jólaballi Downs félagsins í dag. Hvað finnst þér skemmtilegast á jólin? Jólasveinn. Af hverju? Ganga leik. Hvað finnst þér skemmtilegast á jólin? Það mjög skemmtilegast á jólin. Eins og hvað? Bakka og tve. Bara köku. Hvernig köku? Súkuleg. Hvað langar í jólagjöf?
Bara alveg konar. Jæja, við ljúkum þessu fréttatíma hérna úr Hamrahlíðinni og við ætlum að fara að hlusta á skólakórinn. Jóra Sveinni treyst á þig, veiði maður skýtur ring, komdu litlar hér að skinn. Ég er vinur þinn. Ok, salkjötubönum, búin. Þessi fréttatími kannski ekki alveg búin, Hrafn, en þú spáir leiðinda veðri? Já, það suðaustan stormur í kortunum á morgun. Verður nú svona svo sem skaplegt svona fram að hádegin, en síðan fer það hratt vestnandi hérna suðvestan til. Það eru gula viðvaranir sem verður gildi þá upp á hádegi og svona einhver hríðar viðvörun einnig á Suðurlandi svona tíma en einhverra klukkutíma kannski á Hellisheiðinni og Þrengslunum einhver svona hríð svona í einhverra klukkutíma en það verður sem sagt leiðinda veður sem sagt þá svo annað kvöld það versna svo þarna og verður í hámarki kvöldmannaleitið og síðan lægin og talsvert seinni partinn vestan til landinu annað kvöld síðan bara áframhaldi læðagangur í næstu viku djúpar læðir þrjár sem að koma við sögu Þannig að það bara um að gera fylgjast vel með veðri. Svo hlýnar mikið á þriðjudaginn. Já, maður nefna það og geti hlána svolítið mikið þarna á norðan til sérstaklega. Mikil snjór þar. Þú ferði yfir þetta betur Já. Í veðurfréttum og eftir. Já. En Kristjana Arnarsdóttir með íþróttir kvöldsins. Keppni í milliriðlum hélt áfram á EM kvenna í handbolta í dag. Spennan var mikil í leikjum dagsins. Bardagakappinn Gunnar Nelson vann brasilíumanninn Alex Oliveira í UFC bardagi í Toronto í nótt. Afturelding og Stjarnan áttust við í úrvalsdeildinni handbolta og gamlir fótboltakappar fylltu Egilshöllin í dag á hinum svokallaða Tommadegi. Þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Forseti Alþingis telur það fordæmalaust að sérfræðingar eða fagaðilar neitið að vinna með þingnefnd. Anna Kolbrún Árnadóttir ætlar að sitja áfram í velferðarnefnd. Skortur á hjúkrunarfræðingum og hjúkrunarrýmum skýrir það að álagið á bráðalegu deildum Landspítalans keyrði þverbak í síðustu viku, segja yfirlæknir og forstjóri Spítalans. Öryggissjúklingar sé ekki tryggt. Nærri 2 milljónir manna eru enn á vergangi í Írak ári eftir að stjórnvöld lýstu yfir sigri á Íslamska ríkinu. Hjálparsamtök segja landið afskipt og fjársvelt. Nokkrir áhugamenn nýtingu þorunga standa nú fyrir tilrauna ræktun á þeim á landi. Hópur innbindur vonir við að ræktunin verði sjálfbær og að nýta megi þorungana í mat og í lyfjaiðnaði. 10 ára stúlka á Húsavík hefur lesið meira en 100 bækur á árinu. Blaðsíðurnar eru orðnar yfir 18.700. Þessum fréttatíma lokið og komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina um helgina. Verið sæl.